מיטוואך דעם דרייצנטן אקטאבער 2010 האט די אידישע קולטור וועלט אין ניו יארק זיך געפרייט ביי געדעקטע טישן אין דער חשוב'ער סאטאן פלעיס סינאגאגע לכבוד דעם פינף און ניינציגסטן געבוירנטאג פון דער באליבטער אקטריסע שפרה לערער. מיר זענען חדשים פריער געפארן צו גאסט צו שפרה'ן אין איר דירה אין מאנהעטן צו כאפן א שמועס. איר חבר'טע שושנה וואלקאוויטש האט פאר אונז געעפנט די טיר. אין שפרה'ס דירה ליגט אן אוצר פון פאטאגראפיעס און דאקומענטן אין שייכות מיטן אידישן טעאטער, סיי פון איר היימלאנד ארגענטינע, סיי פון אמעריקע, סיי פון ישראל און אנדערע לענדער. א כלל, שפרה לערער איז א זעלטענער קוואל פון דער אידישער קולטור געשיכטע. כאטש זי האט געשפילט הונדערטער ראלעס אויף דער בינע בעת איר לאנגער קאריערע, קען מען זי היינט צום בעסטן צוליב איר ראלע אינעם פילם גאט, מענטש און טייוול. ווען דער פעטער שפילט, ווייזט זיך מיר אויס אז אז די שטוב ווערט ליכטיגער און פרייליכער, אלץ ארום ווערט אנדערש. און דאס פידעלע, דאס פידעלע רעדט און וויינט. ווינטשט מיר אביסעלע גליק, ווינטשט מיר אביסעלע פרייד, פאר איינעם דאס לעבן איז שיין, דעם צווייטן פארוואס ברענגט עס לייד, ווינטשט מיר אביסעלע גליק, ווינטשט מיר אביסעלע פרייד, כ'פארלאנג נישט קיין סך, כ'בעט נאר ביי אייך, ווינטשט מיר אביסעלע גליק. זענט איר די איינציגע אקטריסע וואס איז געקומען פון ארגענטינע קיין ניו יארק? ניין, איך בין די איינציגע אקטריסע, די איינציגע געבוירענע. געבוירענע. אידישע אקטריסע, ארגענטינער מענטש וואס איז געווארן ביים אידישן טעאטער, וואס האט אנגעפאנגען אין אידישן טעאטער און האט איז נאכגעגאנגען אין אידישן טעאטער ביז מיין ביז מיין איצטיגע יאר. דאס איז די איינציגע אידישע ארגענטינער אקטריסע. ווייטער די אנדערע זענען געקומען זענען געבוירן אין. אין מזרח אייראפע. געקומען שוין אלס קינדער אדער גאר קליינע קינדער אבער נישט געבוירען אין ארגענטינע. די געבוירען אין ארגענטינע וואס האט געשפילט מיט מאריס שווארץ און האט געשפילט מיט בן עמי האט געשפילט מיט טורקאוו און האט געשפילט מיט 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 דזשינאני שומאכער און נאך אנדערע אקטיארן וואס איך געדענק נישט אין מאמענט דאס בין איך געווען א געבוירען אין ארגענטינע און איך שטאלציר מיט דעם. יא יא. דאס איז לעבעדעוו. דאס איז לעבעדעוו. דא בין איך. דאס איז אן אקטיאר אהרן אלעקסאנדראוו פון ארגענטינע. דאס איז אדאלף שטרייטמאן, א כאראקטער אקטיאר, זייער א גוטער. און דאס איז נתן קלינגער. ער איז געווען כמעט ווי אן אלפאבעט. אבער ער איז געווען אזא מין גוטער אקטיאר, אז מ'האט נישט געקענט, עס קומט פאראיבל אויף אים. איך געדענק ער האט געשפילט מיט בן עמי, האט מען געשפילט א פיעסע פאנטאמארא. פון איגנאציאו צילאנע, א איטאליענישער שרייבער, האט איבערזעצט די פיעסע פאר אים פאר בן עמי, און עס האט געהייסן פאנטאמארא. און מיר האבן געשפילט אויף דאס פאלק, ער ווייסט דאך אין מיין קליינעם דערפל, און דער בירגמייסטער פון דעם דערפל מאכט א קאמפלאט מיט דעם מיט דעם טשעף פון די פאליס אז מען זאל א טייך, א געוויסן טייך, פארקירעווען אין א זייט, עס זאל נישט האבן קיין וואסער פאר די פויערים. איז דא א סטרייק אין די שטעט דארט און דא און אלע זענען קעגן דעם און ער דער שטרייטמאן איז געווען א האט געהאט א לאדזשער אקצענט און ער דארף שפילן דעם בירגערמייסטער. איז אלע דאס גאנצע פאלק צען מענטשן זענען אויסגעשטעלט דארט אויף דער בינע און ער קומט אריין מיט א פאפיר מיינע דאמען און הערן אט דא איז דא א פעטיציע אין וועלכע עס שטייט געשריבן אז דער פאנטאמארע טייך דארף זיך פארקירעווען אין א זייט. ס'איז געווען דער איטאליענישער בירגערמייסטער, מיר זענען אלע געווען אויף דער ערד, האבן שוין נישט געקענט גיין ווייטער, און ער האט געזאגט, וואס זאגראנישנע ווערטער, זאגט ער, איך קען נישט רעדן די זאגראנישנע ווערטער, אבער ס'איז געווען זייער א גוטער אקטיאר, זייער א גוטער אקטיאר, דער פאנטאמארע טייך. מיט גאלדבערגן האב איך אויך געהאט א אינטערעסאנטן עפיזאד. מען האט געזאגט אז גאלדבערג איז א שלעכטער מענטש, ער איז א שטרענגער רעזשיסאר און ער פאדערט זייער אסאך, און אקטיארן האבן זיך געבונטעוועט קעגן אים ווייסט און ער איז שוין געהאט געווען פריער אין בוענאס איירעס מיט סטעלא אדלער, ס'איז געווען א שטילע ליבע צווישן זיי ביידן. זענען ביידע געווען זייער שיין, זייער עלעגאנט און גוטע אקטיארן. סטעלא אדלער איז געווען א גוטע, אויף אידיש, סטעלא אדלער איז געווען א גוטע אקטריסע און גאלדענבערג איז געווען זייער א גוטע אקטיאר און אויך זייער שארמאנט, זייער שיין. נאכער איז ער געקומען דאס צווייטע מאל אליין און דאס דריטע מאל, דאס דריטע מאל איז געווען ווען איך האב זיך באקענט מיט אים אין בוענאס איירעס, און אלע אקטיארן זיצן אויף דער בינע, און ער קומט אריין האט ער מיטגעבראכט פון באן, פון דער באן, אנגעפיקט אויס אזוי אמעריקאנער אנגעטון אין דער זייט אזוי ווי א גענגסטער, מיט ארויפגעשטעלטן קעלנער, געווען זייער אינטערעסאנטער מאן, און קומט אריין מען שטעלט אים פאר, די אקטיארן האבן אים געקענט פון פריער ווייל איך האב געשפילט מיט אים, אבער עס געווען אפאר וואס האבן נישט געשפילט מיט אים, איך בין געווען פון די יונגע, איך האב נישט געהאט קיין געלעגנהייט צו שפילן מיט אים פריער, און איך בין געזעסן אויף אזוי ווייל מען האט געזאגט אז ער איז זייער א שטרענג, קומט ער צו צו מיר, זאגט מיר ווער איז דאס? זאג איך אה דאס איז איז מרים לערער'ס א שוועסטער, זי פאנגט ערשט אן, זי איז א אנפאנגער. געגאנגען ווייטער די אינספעקציע פון די אקטיארן, עס ענדיגט זיך די אינספעקציע, נעמט מען זיך אוועק, ער הייבט אן צו ליינען די פיעסע, קאלמאנאוויטש'ס א פיעסע, און ער האט צוטיילט די ראלן, מען גיבט מיר א ראל פון א שיך פוצער, פון א ארעם אינגל וואס ער קומט ארויף אין אפיס צו אים, ער שפילט א מעצענאט, און איך שפיל א שיך פוצער, און איך האב א סצענע מיט אים, זייער א שיינע. טראכט איך צו מיר, איך גיי אהיים, טראכט איך צו מיר, ער וועט מיך נישט כאפן ביי די האנט, איך וועל אים ווייזן אז איך קען זייער גוט שפילן טיאטער. איך זאג פאר אקטריסע, איך גיי אהיים, און איך גיי נעם א קעסטל אזוי ווי די שיך פוצערס גייען אין גאס, און נעם א בערשטל מיט א דאס און איך שטעל זיך אוועק לעבן די איינער פון די אינגלעך וואס זיי פוצן, און איך קוק זיך צו ווי אזוי ער מאכט עס, ווי אזוי ער פוצט, און ער שפייט און ער פוצט די שיך און ער מאכט. איך האב שוין געהאט די סצענע און די ראל, ראל, איך האב איבערגעלייגט די ראל איינמאל, האב איך שוין געקענט די ראל אויסנווייניג, איך האב געהאט זייער א גוטן קאפ. קום איך אן צו פראבע מיטן קעסטעלע, מיין רעקוויזיט, די אקטיארן שטייען מיט די ראלן און זיי ליינען ערשט, יא איז ווי איז דאס, ווי אזוי גייט דאס, אט אזוי, און איך זע, זיצט א סופלאר צו סופלירן, זאג איך, מיר זאלט איר נישט סופלירן, זאג איך, איך קען שוין די ראל אויסנווייניג. נארמאלע קען זיצן האט אזוי נישט געשטאנען גוט און און גאלדענבערג גוט מיט וואס די מענטשן טוען אויסנווייניג זאגט יא איך קען אלץ אויסנווייניג די גאנצע סצענע די גאנצע סצענע איך בין לאמיר זעהן און מיר מאכן די סצענע און איך מאך מיר מיטן פיטש און איך רעד און איך ווארף זיך מיט די הענט אזוי ווי איך ווייס דאך און און איך שפיל אפ די גאנצע סצענע און איך טראכט איצטער וועט ער מיך ארומנעמען און זאגן אך אט דאס הייסט שפילן טעאטער דאס איז ווען ער האט גארנישט. און ער קוקט מיך אן, זאגט ער מיר, איר האט שוין געענדיגט? זאג איך, יא, די סצענע האט זיך שוין געענדיגט. און איר מיינט אז איר קענט אלצדינג? זאג איך, איך האב געמאכט אלצדינג. שלאגט זיך ארויס פון קאפ וואס איר האט געמאכט איז דא, איר קענט גארנישט. און אנפאנגען פון אנפאנג. זאגט ער, איר מאכן פריער אזוי ווי מען דארף ליינען, קודם כל ליינט די ראלע. זעהט צו מען דארף עפעס אויסבעסערן אדער וואס, שפעטער זאגט ער וועט איר מאכן די אינטאנאציעס מיט די איר קענט עס ארויפגיין אויף די בינע באלד די ערשטע מאל און שוין שפילן טיאטער שוין און דאס איז עס, ביז ער וועט קומען אויף די בינע וועט מען צען מאל איבערמאכן די סצענע אדער צוואנציג מאל זאגט ער אזוי אז איר קענט גארנישט האט ער געמאכט א בלוט צוגלייך כ'בין אהיימגעגאנגען אהיים האב געוויינט פאר מיין שוועסטער זאג איך ער האט מיך אינגאנצן צעפאמפעט זאג איך איך האב געמיינט אז זי וועט מיך ארומנעמען און גראטולירן מיט מיר זעט אט דא נעמט א ביישפיל פון א אינגע אקטריסע וואס קען גארנישט. ווינטשט מיר אביסעלע גליק, ווינטשט מיר אביסעלע פרייד, כ'פארלאנג נישט קיין סך, כ'בעט נאר ביי אייך, ווינטשט מיר אביסעלע גליק, ווינטשט מיר אביסעלע גליק, ווינטשט מיר אביסעלע פרייד, פאר איינעם דאס לעבן איז שיין, דעם צווייטן פארוואס ברענגט עס לייד? ווינטשט מיר אביסעלע גליק, ווינטשט מיר אביסעלע פרייד, פארלאנג נישט קיין סך, כ'בעט נאר ביי אייך, ווינטשט מיר אביסעלע גליק.